Frente a la privatización encubierto de la sanidá que prautica'l PSOE dende'l Principado, el nuesu apueste por una sanidá pública asturiana de calidá y con recursos. Defendamos lo nueso. Dende Andecha Astur pedimos más recursos pa la sanidá.